sivumelekile ukwenza nayiphi na into kukho abatshoyo. Ewe kunjalo, kambe kodwa azilunganga zonke izinto. Ewe sivumelekile ukwenza nayiphi na into, kodwa izinto azakhi zonke. 3 I have a right to do anything you say, but not everything is beneficial. I have the right to do anything, but not everything is constructive. Hallelujah. Zonke izinto. Now, hayi zonke izinto kuba kuthiwa zivumelekile zibe zilungile. Kubalekile ke thina as amaKristu, as abantwana bakaThixo, as abantu okujongwe kubo ngabantu abangakholwayo, uThixo akathembe thina, sibe nesefo, sibe nehluzo, sibe nezinto esizaziyo noba kuthiwa zivumelekile zonke izinto, kodwa siyibambe le ndawo ethile azilunganga zonke izinto. Verse number 24 siqhubeke nayo. Makungabikho bani ufuna ukulungelwa yedwa, elowo makakhathalele nakwabanye nokwabanye. Makungabikho bani ufuna kulungelwe elakhe icala yedwa. That is why it's very important yoba as much as bandishumayela kodwa ndibe nako ukumamela nomntwana kaThixo uba njengoba kule nto ndiyithethayo uthini yena, ndingabi nokulwa naye, ndingabi nokumhlasela, kodwa ndibe nokuyimamela uba uthi, because andifuni ube ngathi ndizamela mna, kodwa siyembusweni kaThixo. Verse number 24 uthi uverse number 24, no one should seek their own good but the good of others. Makungabikho bani ofuna ukulungelwa yedwa. Ungumntwana kaThixo sukufuna ukulungelwa yedwa, kodwa kujonge nokwabanye. Khona apho ndiyakhona masiqhubekeni naye bazalwane. Verse number 25, ningatya nantoni na eniyithenge esilaheni, ningazidubi ngokuziphengulula sazela ngemibuzo. Ningatya nantoni na eniyithenge phi esilaheni, ningazidubi ngokuphengulula imibuzo. Verse number 25. Lamandiswe. Verse number 25. Eat anything sold in the meat market without raising questions. Eat anything that is sold in the market without raising questions. Ungabuza imibuzo idla. Ungabuza imibuzo idla mzalwane. Kodwa izwi likaThixo nxa sifunda uverse number 23 uthi zonke izinto zilungile. Masimfunde futhi uverse number 23 ndingathethi into zami, ndithethe le nto ibhalwe apha ezwini lenkosi. I have a right to do anything you say, but not everything is beneficial. I have a right to do anything, but not everything is constructive. Hayi mandiyekele ukuni bazalwane. Izwi likaThixo apha lithi hayi kwanti uthifika nodibana naye emakethe esilaheni, thenga ungabuphengulula udle inyama. Khonapho ndiyakhona masiye ku verse 26 ke bazalwane. Verse number 26, kuba njengokuba sitshoyo isibhalo. Kuba njengokuba sitshoyo isibhalo
kuba njengoba sitshoyo isibhalo ihlabathi Nkosi yami no where I am verse number 26 kuba njengoba sitshoyo isibhalo ukuba ihlabathi lele Nkosi nako konke okukulo konke okuphezulu kwehlabathi kokwenkosi xhela udle thenga inyama esilaheni konke okuthengiswayo udle masifunda 26 then sesiyagqibezela bazalwane phela le ndawo ndifuna siye kuyo okay nansi kapho ndifuna siye khona verse number 27 cela siyibambe ke le ndawo cela siyibambe because siphila phakathi kwabantu sizalwa nabantu sikhula nabantu siyakhe nabantu sisebenza nabantu sikhonza nabantu sihlala nabantu now nanku kumbuzo omkhulu siqhubha njani xa sifumana izimemo siqhubha njani xa sifumana izimemo uthi verse number 27 if an unbeliever invite you to a meal and you want to go eat whatever is put before you without raising questions. Anso kwingxaki iqala ke ukuba nimenywa ngumuntu ongelokholwa nize isimemo eso nisamkele yityani into ebekwe phambi kwenu ningazidubi ngokuphengulula isazela ngemibuzo hayi kuthiwa hayi bomakhelwane ndiyakumema hayi bomakhelwane wenza ntoni pha hayi makhelwane kwenziwa ntoni ithi iBhayibhile esibuza okay basifunda 27 bazalwane sizokwazi bazikho sidlulele phambili ukuba nimenywa okay verse number 28 masifunda 28 kodwa uba kukho onithele thuphe ukuba nitya ukutya kwedini musani ukutya ke okokutya ngenxa yalowo unixeleleyo nangenxa yesazela if umenyiwe lithi iBhayibhile ungayazi ba umenywe edinini umenywe apho kuhlatshelwa khona amadlozi umenywe apho kuhlatshelwa khona izithixo awuyazi lonto le lithi suphengulula kodwa the minute uyazi if ungabe saqhubeka mzalwane ude yatyeba lenyama uthi ngenxa yesazela but not esakho isazela but esakhe masiqhubeke naye kodwa ukuba kukho onithele thuphe ukuba nitya ukutya kwedini musani ukukutya ke okokutya ngenxa yalowo unixeleleyo nangenxa yesazela anditsho esenu ndixela esakhe ke ingathini na inkululeko endinayo yokuzikhethela into emandiyenze ukulawulwa sisazela somnye umuntu ubani angabuza atsho lithi iBhayibhile ngoko xa uthi ithi ke lithi ke ngoku ngenxa yesazela salamuntu because kunemibuzo akazibuza yona uba sadla inyama zamadlozi nobani ngoku kwenze njani sadla inyama zamagqirha sadla inyama zokuhlatshela abafileyo zokubuyisa izithixo zokuhlabela nobani besithi bayakholwa lithi ke ngoku iBhayibhile ngenxa yesazela salamuntu ungabe saqhubeka mzalwane utye kodwa nxa uthe awayazi ungaphengululi ubuza imibuzo uba kuhlinzelwe ntoni apha kwenziwa ntoni kuthiwani haleluya now masifunde uverse number 27 verse number 27 if an unbeliever invites you to a meal and you want to go eat whatever is put before you without raising questions. But if anyone says to you, this has been offered in sacrifice, then do not eat.
both for the sake of one who told you and malibonge igama lenkosi. Now it is very clear ke bazalwane uba as much as sikholelwa thina, but kukho idamage esingayenza ngokwenza kwethu ebantwini abangakholwayo. Now we need to be very careful esikwenzayo thina singabantwana bakaThixo phambi kwabantu abangakholwayo, because kunabantu abangasoze bangene kwisindiso, kunabantu abangasoze because bazawuhamba bahambe bathi nabathi basindisiwe ngoku babuyele emadlozini, babuyele kunyama yesi. Lithi ke ngoku if wena uthe wayiva uba kwenziwa ntoni bakuthela thuphe, suqhubeka nokuphasisa uthatha inxaxheba kulonto yongena emadlozini yokudlina. Kodwa uba uyivanga awunanga, qhubeka utye mntana kaThixo, ungabuphanda uphengulula okanye ubuthe weva sowuphakathi emdimeni suthi sowusikile sowudala uzithike enyameni uve kwakuthiwa ikubuyisa abantu abadala la ekhaya. Lithi ungabe saqhubeka ngenxa yesazela sababantu, because into esiyenzayo ibalulekele kakhulu ukuze abantu babone bajongile uba sithini ukwenza, sithini ukuthetha, sithini ukuhlala, besithini izolo, sithini namhlanje. Kubaluleke kakhulu yokuba lento ndiyenzayo ndingumzalwane ndiyazi uba mna eyami impilo impilo yokuloba abangaphandle ukuze bangene ngaphakathi, uze bawazi ungena ngaphakathi funeke babone impilo enhle ephilwa ndim ndingaphakathi ukuze bakwazi ungena. But the minute iphila impilo embaxa ndingapha emadlozini, ndingapha ekonzweni, ndingapha elisindisweni, ndingapha kwizinto ngezinto, izawuhamba ihambe lento idala idamage. That's why kwakhona umhlabelo sasiwuhlabelela kudala usithi wena ukhomba indlela uphinde ujike uba lutshaba levangeli. Lithi ke ngoku nxa uthe awayazi uba kwenzeka ntoni qhubeka utye, but the minute usazi ungaqhubeki mntwana kaThixo uwenza ingathi awazi, because haleluya, zonke izinto zilungile, zonke izinto zivumelekile, kodwa zonke azilunganga as much as ba zivumelekile, but azilunganga zonke. Zininzi izinto ezivunyiweyo kulomhlaba, zininzi izinto ezipasisiwe nangogovernment wamazwe ngamazwe kwicountry yonke, but zilungile zipasisiwe, kodwa azilunga. Haleluya, azilunganga zonke emahlweni kaThixo, azisivumeli zonke thina singabantwana bakaThixo yokuba senze nantoni na, siphile nakanjani. Na kufuneka ube careful ke mntana kaThixo, ungabaleki kakhulu nevesi ethi zonke izinto zivumelekile, kodwa ubambe nale ndawo ethi azilunga. Hayi zonke izinto zilungile. Nkosi mayinisikeleleke bazalwane, benifuna nje sibambe le ndaba yokuba uthe wafika kudliwa. Haleluya, ungathi hayi andazi bakwenzela. Nxa sowuthe wazi buye emva mntwana kaThixo. Nkosi mayinisikelele ekhaya, siyambonga uThixo nangolusuku lana.